turi hano turimo tugushakisha, turashaka kuvoma amahoro iwawe, turashaka kuvoma ibyishimo iwawe, turashaka kuvoma ituze iwawe, turashaka kuvoma umukiro iwawe. Tugira abahamya rero urukundo rwawe, impuhwe zawe, ituze ryawe muri iyi si dutuyemo. Yezu Nyirimpuhwe, turakwiringiye, nta na rimwe ntihazagira ikidukoza isoni na rimwe. Yezu turakwiringiye, Yezu turakwiringiye, wakwiringiye niwe wifitemo ibyo byishimo. Malgré ibibazo, malgré difficulté, malgré ibyo byose twacamo, ariko ko twiringiye, ko twituriye iwawe, nta cyadutandukanya n'urukundo Imana idukunda muri wowe. Uri umwami ubasumba Yezu, uri umwami ubasumba, urabasumba, uzakomeza ubasumbe. Reka tugusingize, reka tugutaramire Yezu Nyirimpuhwe, reka tugutaramire Yezu. Ni umwami ubasumba Yezu, ni umwami ubasumba, nimureke tumusingize. Nimureke dusingize umwami ubasumba Yezu Kristu, ni umwami ubasumba Yezu. Yezu ni umwami ubasumba, yego ni umwami ubasumba, uri umwami ubasumba Yezu, uri umwami ubasumba. Amen, amen. Basumba Yezu, tuzahora tugusingiza Yezu, uri umwami ubasumba muvandimwe. Yezu Kristu nguyu ni umwami ubasumba, gusumbira benshi, gusumbira bose, ni umwami ubasumba, umutsindo nuwe Yezu. Umwami ubasumba Yezu Kristu, uwo mbyinira, uwo ntaramira, uwo nsingiza, umwami ubasumba Yezu Kristu. Umwami ubasumba Nyagasani Yezu, Yezu uri umwami ubasumba Yezu, uwo ntaramiye Yezu, uwo mpamagara, uwo mfitiye inyota, uri umwami ubasumba Yezu. Singizwa Yezu, singizwa Yezu, singizwa Yezu. Reka tukuririmbe Yezu, tuguhe impundu, ababyeyi nibaguhe impundu, abagabo bagukomera amashyi, bagucinyira akadiho. Uri umwami ubasumba Nyagasani Yezu, singizwa Yezu. Uri umwami ubasumba Yezu, Yezu umwami wanjye, uri umwami ubasumba Yezu, singizwa Nyagasani Yezu. Impundu nyinshi Nyagasani Yezu, nyinshi, impundu Nyagasani Yezu, impundu Nyagasani Yezu. Urabasumba, urabasumba bose Yezu, waratsinze, uzakomeza utsinde, komeza utsinda Nyagasani Yezu, tsinda Yezu.
umwami ubasumba nyagasani Yezu nzahora nkuririmba, uri umwami ubasumba nyagasani Yezu nzahora ndata ibigwi byawe, uri umwami ubasumba nyagasani Yezu, uri umwami ubasumba bose mu buzima bwanjye, ubasumba bose, uri umwami ubasumba nyagasani Yezu. Uyu munsi naje kugutaramira, uri umwami ubasumba nyagasani Yezu, naje kukubyinira, uri umwami ubasumba Yezu. Warapfuye urazuka, watweretse inzira mu mutsindo, uri umwami ubasumba. Singizwa nyagasani Yezu, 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 singizwa nyagasani Yezu. Uri umwami ubasumba. Izina ryawe ni izina ry'ububasha, ni izina ry'ubushobozi. Izina ryawe nyagasani Yezu ibyo tugiye kwiyambaza rero muvandimwe Yezu Kristu turamusingiza, nibyo turamubyinira, ariko abaduhamagaye kugira ngo tumutakambire, kugira ngo tumubwire akaturi ku mutima, kugira ngo tumubwire tuti turahara ariko dukiragukeneye nyagasani Yezu, turarembejwe na byinshi nyagasani Yezu. Rero dukomange tuzakingurirwa, dukomange dutere hejuru, aratwumva. Uyu ni wa mwanya wo gutera hejuru. Tera hejuru mu mwanya wawe, tera hejuru mu mwanya watabasha gutera hejuru, tera hejuru. Nimureke dutere hejuru, tugire tuti Yezu, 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 kubera ko iryo zina ni izina ry'ububasha, iryo zina ni izina ry'ubushobozi. Muri iryo zina abenshi barapfuye barazuka, muri iryo zina ibimuga byarahagurutse birataraka, muri iryo zina impumyi zarongeye zirareba, muri iryo zina